Anders, tule, võta istet. Palju õnne! Suurepärane tulemus täna ja sinult need kaks äärmiselt olulist väravat, mis ongi ka sinu hooaja teine ja kolmas värav, kui ma ei eksi. Magus võit ja tähtsad väravat, mis tunne sul endal on praegu? Tunne on väga hea, et on olnud siin. Pikalt on olnud pausi mul siin igastuste asjadega ja suurepärane tunne neid väravaid jälle lüüa, nii et... No, me just siin peatreeniga rääkisime, et tegelikult oli kuni selle viimase väravani seis selline, et võib minna ühele, võib minna teisele poole. Kuidas sul nagu väljaku peal ennast tundsid selles mängus? Ei, no eks ikka, muidugi see jalgpall on ju selline ettearvamatu mäng, et ka see kahe väravani eduseis ei ole tegelikult nii kindel, et tähtsaks saabki see, et sa nii-öelda kõik olukorrad lõpuni võitleksid ja ei kaotaks seda keskendumist ära. No kui sa ütlesid, sa oled ise olnud siin, on sul olnud mängupausa ja oled ka hädas olnud vigastustega ja samal ajal on mängu Florasse tulnud Rauno Sappinen, kes on tõepoolest ennast näidanud üliheast küljest ja palju väravaid löönud. Tunned sa ka, et sul on vaja olnud ennast tõestada ja nüüd nende kahe väravaga võib-olla hakkad rohkem Sappi kohta ohustama? Ei no eks selles mõttes muidugi trennides samamoodi meil tegelikult käib väga hea andmine ja mul isiklikult on väga hea meel, et ta siin olemas on, sest see arendab nii-öelda arendab mind ja ma arvan, et ka mina hoian teda nii-öelda jalgadel, et tema muutuks liiga mugavaks. Eks konkurents on see, mis viib edasi? Absoluutselt. Olgu Mark, aitäh sulle! Aitäh!